Morning, good morning, good morning. Buenos días, buenos días, buenos días. So yesterday we finished talking about Paul lived his life as an example Ayer terminamos de hablar de que Pablo vivió su vida como un ejemplo for his spiritual children. para sus hijos espirituales. Now I've talked about the importance of that. Ya hablé de la importancia de eso. Look, Miren, in verse 17 he continues, "That's why I've sent my dear son Timothy whom I love." en el versículo 17 él continúa, por eso he enviado a mi querido hijo Timoteo, a quien amo. So Paul didn't send just anybody to a church that had some serious issues. Así que Pablo no envió a cualquiera a una iglesia que tenía serios problemas. He sent somebody that he loved deeply and that he considered his own son. Envió a alguien a quien amaba profundamente y a quien consideraba su propio hijo. Look, if you have something that's very important to your heart, Mira, si tienes algo que es muy importante para tu corazón, you don't just send anybody. no envías a cualquiera. You send somebody that you totally trust. Envías a alguien en quien confías totalmente. And we know that Timothy had weaknesses. If you read the epistle to Timothy, you know that. Y sabemos que Timoteo tenía debilidades. Si lees la carta a Timoteo lo verás. And this is, it's something that fascinates me about Paul and spiritual fatherhood. Y esto es algo que me fascina sobre Pablo y la paternidad espiritual. You see, here we just read, "I sent my dear son Timothy whom I love." Verás, aquí acabamos de leer, envío a mi querido Timoteo, a quien amo. And Paul obviously had a very, very intimate relationship with that young man. Y Pablo obviamente tenía una relación muy estrecha con ese joven. But then if you read the epistles to Timothy, Pero luego, si lees las cartas a Timoteo, you will find out that Timothy was not that perfect, mature, strong, powerful Christian. descubrirás que Timoteo no era ese perfecto cristiano maduro, fuerte y poderoso. And yet Paul totally trusted him. Sin embargo, Pablo confiaba plenamente en él. You see, in Timothy, in the epistle to Timothy, Paul gave him several instructions that showed there was still immaturity in Timothy's life. Verás, en la carta a Timoteo, Pablo le dio varias instrucciones que mostraban que todavía había inmadurez en la vida de Timoteo. He said, "Hey, be faithful and fight the good war. You remember the prophecy of God." Le dijo, oye, sé fiel y pelea la buena batalla, recuerda la profecía de Dios. He said, "Don't let anybody despise you just because you're young." Le dijo, no dejes que nadie te desprecie porque eres joven. So obviously these were issues that Timothy faced. Así que obviamente estos fueron problemas que Timoteo enfrentó. But here I want to show you two things of the life of Timothy that I believe must have been from the input of Paul. Pero aquí quiero mostrarte dos cosas de la vida de Timoteo que creo que tienen que haber venido de la influencia de Pablo. You know, to walk with Paul must have been quite something. Sabes, caminar con Pablo debe haber sido algo especial. And I really believe Y realmente creo that the whole Christian world needs true spiritual fathers like Paul were. que todo el mundo cristiano necesita verdaderos padres espirituales como lo fue Pablo. One of the reasons why when the Lord told me through a Kansas City prophet that I would be a spiritual father, Una de las razones por las que cuando el Señor me dijo a través de un profeta de Kansas City que yo sería un padre espiritual, and I said, that's the last thing I want, y yo dije, eso es lo último que quiero, is because I've seen spiritual fatherhood in such a messy and a sad way. es porque he visto la paternidad espiritual de una manera tan desordenada y triste. You know, and I said, okay, Lord, if that's what you say, I will say yes to you. ¿Sabes? Y dije, de acuerdo, Señor, si eso es lo que dices, te diré que sí. But you have to teach me to be a good spiritual father. Pero tienes que enseñarme a ser un buen padre espiritual. And look at Paul's heart. Y mira el corazón de Pablo. He said, Timothy is my dear son whom I love. Él dijo, Timoteo es mi querido hijo a quien amo. Look why he trusted Timothy to send them to the church. Mira por qué confió en Timoteo para enviarlo a la iglesia. Not because Timothy was perfect. No porque Timoteo fuera perfecto, Not because Timothy had no mistakes. no porque Timoteo no tuviera defectos, Not because Timothy was bowing down to Paul and make sure that he is just pleasing Paul. no porque Timoteo se inclinara ante Pablo y se asegurara de complacerlo. I've seen that kind of spiritual fatherhood too much. He visto con demasiada frecuencia ese tipo de paternidad espiritual. You bow to your spiritual father, you serve your spiritual father, and then your spiritual father will get you up on the ladder of career. Te inclinas ante tu padre espiritual, sirves a tu padre espiritual y entonces tu padre espiritual te hará ascender en la escalera de la carrera. No, and a million times no. No, y 1,000,000 de veces no. So look, Así que mira, Paul said he is faithful to the Lord Yahweh. Pablo dijo, él es fiel al Señor Yahweh. So the reason why Paul trusted Timothy was not because he was faithful to Paul, Ahora, la razón por la que Pablo confió en Timoteo no fue porque fuera fiel a Pablo, but he was faithful to the Lord. sino porque era fiel al Señor. I have
actually seen where spiritual fathers demanded obedience and faithfulness to them over obedience and faithfulness to the Lord. En realidad he visto donde padres espirituales demandaron obediencia y fidelidad a ellos sobre obediencia y fidelidad al Señor. You know, things like this. Ya sabes, cosas como estas. The Lord told me to go and move to that city. El Señor me dijo que me fuera y me mudara a esa ciudad. The Lord told me to start this work. El Señor me dijo que comenzara esta obra. And if it didn't fit in the ministry and the agenda of the spiritual father said, no, that can't be the Lord. Y si no encajaba en el ministerio, en la agenda de este padre espiritual, el padre espiritual decía, no, esto no puede ser del Señor. A true spiritual father who carries the heart of the Father God, Un verdadero espiritual que tiene el corazón del Dios Padre, his biggest desire is that his spiritual children are faithful to the Lord. su mayor deseo es que sus hijos espirituales sean fieles al Señor. And if that means he has to open his hands and let them go and they don't work with him anymore, he will do that with joy. Y si eso significa que él tiene que abrir sus manos, dejarlos ir y que ya no trabajarán más con él, lo hará con alegría. You know, and this has been my heart attitude my whole life. Y sabes, esta ha sido la actitud de mi corazón toda mi vida. If at the end of the day, the spiritual children that I have, Si al final del día los hijos espirituales que tengo, if I have not done everything I can to push them to be faithful to the Lord, si no he hecho todo lo posible para empujarlos a ser fieles al Señor, I have failed. he fallado. You know, nobody needs to be faithful to me. They need to be all faithful to the Lord. ¿Sabes? Nadie tiene que serme fiel a mí, todos tienen que ser fieles al Señor. And if faithful to the Lord means we go different ways, then please, let's go different ways. Y si ser fiel al Señor significa ir por caminos diferentes, entonces por favor vayamos por caminos diferentes. So we can exactly see that Paul put his own heart into Timothy. Entonces podemos ver exactamente que Pablo puso su propio corazón en Timoteo. And Paul obviously loved Timothy deeply. Y obviamente Pablo amaba profundamente a Timoteo. You know, he says, "This is my son Timothy, who is my beloved." ¿Saben? Él dice, este es mi hijo Timoteo a quien amo. Do you know what that means? ¿Saben lo que eso significa? The word that Paul uses here, for whom I love, or another translation says, who is my beloved. La palabra que Pablo usa aquí para quien amo, u otra traducción dice quien me es muy amado. He uses the word agapetos, Él usa la palabra agapetos, that comes from the word agape. que viene de la palabra ágape. So Paul loved Timothy with divine love. Así que Pablo amaba a Timoteo con amor divino. May all of our hearts cry out and say, Jesus, we need fathers in the church. Que todos nuestros corazones clamen y digan, Jesús, necesitamos padres en la iglesia. Real fathers. Padres de verdad. See you guys tomorrow. Nos vemos hasta mañana.